Mae aderyn bach wedi bod yn lledeini'r gair am fframwaith nyth, offeryn cynllunio a ddylunioed er mwyn helpu gwasanaethau i sicrhau bod iechyd meddwl a lles wrth raidd popeth a wnant. Mae nyth ar gael i bawb, babanod, plant, pobl ifanc, rhieni, gofalwyr a'u teuluoedd ehangach a gweithwyr proffesiynol i sicrhau eu bod yn derbyn y gefnogaeth a chael yr help ychwanegol os fydd angen. Cymerwyd amser i siarad â llawer o bobl a gwrando ar eu sylwadau. Cytunwyd bod nythod yn ffordd dda o egluro'r hyn sy'n helpu plant o bob oed i dyfu'n gryf, anelu'n uchel ac i fod y gorau gallant fod. Mae hyn yn digwydd pan fydd eu perthnasoedd bob dydd yn creu teimlad o nerth yn rhywbeth y gellir ymddiried ynddynt yn tyfu'n ddiogel ac yn hybu. Mae nyth pawb yn unigryw, yn cynnwys y bobl sydd agosaf atynt, y pethau maen nhw'n eu mwynhau ac yn eu helpu i dyfu, eu cymunedau a'r llefydd maent yn mynd yn eu bywydau o ddydd i ddydd. Mae oedolion dibynadwy yn chwarae rhan hanfodol mewn nyth person ifanc. Gallant godi calon pan fyddant yn drist, eu hanog i roi cynnig ar bethau newydd, eu helpu i ymuno ag eraill a gwneud iddynt deimlo eu gwerth a dangos eu bod yn gofalu amdanynt. Dyma'r hyd bob dydd sy'n adeiladu ac yn cynnal iechyd meddwl a lles cadarnhaol. Nod y fframwaith nyth ydy trefnu gwasanaethau fel bod mwy o bobl yn cael profi'r hyd bob dydd yn eu bywydau beunyddiol. Y bwriad hefyd ydy i blant a phobl ifanc profi ymdeimlad o berthyn sy'n mor bwysig ar gyfer iechyd meddwl a lles. P'un ai yw hynny gartref, yn yr ysgol, mewn clwb, gyda ffrindiau neu yn y cymuned. A phan nad yw pethau'n mynd yn dda, fel pan fydd plentyn neu berson ifanc yn teimlo'n drist, yn bryderus, yn unig neu mor ddig nes ei bod yn gwrthod help, bydd gan yr oedolion dibynadwy sy'n eu hadnabod orau fynediad at gefnogaeth, gan roi llawer o syniadau i drio a'r hyder i barhau i helpu. Mae hynny oherwydd weithiau yr hyn sydd ei angen fwyaf ar berson ifanc yw i'r oedolion dibynadwy beidio a rhoi'r gorau iddi. Mae nyth yn cydnabod pa mor bwysig yw oedolion dibynadwy, pan gant gefnogaeth dda gall wneud byd o wahaniaeth. Weithiau wrth gwrs mae angen help ychwanegol, ac mae dull dim drws anghywir y fframwaith nyth yn cydnabod bod pawb yn wahanol a dylai fod nifer o wahanol fathau o gymorth ar gael. Wrth wneud hyn, mae'r gwasanaethau i gyd yn dod at ei gilydd i benderfynu pwy all gwrdd ag anghenion unigryw bob person orau. Mae hyn yn sicrhau nid yw plant a theuluoedd yn cael eu symud o un gwasanaeth i'r llall, a hefyd yn rhoi mynediad iddynt i'r help cywir ar yr adeg gywir yn y ffordd gywir. Mae angen gwahanol fathau o help ar bob un ohonom ar wahanol adegau ar hyd y ffordd. Nod y fframwaith nyth ydy i gefnogi plant o bob oedran, rhieni, gofalwyr, eu teuluoedd ehangach a'r gweithwyr proffesiynol sy'n eu helpu. Mae'n ymwneud â sicrhau bod pawb yn cael cyfleoedd sy'n creu teimlad o nerth, sy'n rhywbeth y gellir ymddiried ynddynt, sy'n tyfu'n ddiogel ac sy'n hybu.